Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On est là pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa, rehema na amani juu yahanyu. Usiku wa leo inu rihundrana ne shwabaha sha uka pvwadzima na muda Fahmi Said Ibrahim, ikao ngaridjo henda na udhukuru ze halikiana ne zitrendwa za kifujari zidjirisiwao owana watiti. Fahmi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ye balozi wa Shini hosoni mwa ye Komori, Yan Jun, harwaliya msaada wa zana wa kitwabibu za uwana no wade wa coronavirus. Omsaada unu utekeleziwa iho Mrodju, hosoni mwa ye mdrumshe wa handa Bibi Ambari Azali Assoumani. Swafia Hassan na Ahmed Nassor. Ye mdzadze wa handa wahe ntsi ya Shini, Peng Lian, hasaidiya ntsi 53 za Afrika, mengoni mwa izo nde Komori, zana za kitwabibu za uwana no uwade wa Covid-19. Le gouvernement chinois a décidé. Ye sirikali yahe Jamhuri ya Kinantsi ya Shini irenge azma ya utekeleza msaada wa zana usoni mwa ze ntsi 53 zipangao le bara la Afrika, ha wastwa wahe le kungumanyo la wandruwashe nambari ya handa wahe le bara la Afrika, kungumanyo ikao wajau ngalishangiriyao mwendeleo usoni. Na omsaada urwaliwao ye Komori, unu msaada wa masques 18,000 za ukaza pvo mbuwa juu, na scanner za upima le joto 120. Ze faliki zinu ngazibarikishao na uonesa ha namna ya saya ounanya mwema uliyo baina yahe le twaifa la Shini ne le twaifa la Komori. Na mi ngamfikiri wajau ukaya omsaada wa zana unu ngodjo usaidiya ha ukweli owandruwashe, owana watiti, na ne mashababi jimla wahe Komori, washinde wajibaliye ha namna ya uwana ne coronavirus. Baada ya hundrana no msaada unu, ye mdzadze wa handa wahe Komori Ambari Azali hashukuriya ye ntsi ya Shini ho uwandzani wahao ne Komori, ne ze jitihadi zahao ha umbisa ye ntsi ya Komori iwane ne le bungu la Covid-19. Naye ngena twamaya ukana ye zana zinu ngazidjo usaidiya ye ntsi ya Komori harumwa ye mbwana yaho uwade wa Covid-19. Baada ye zana zinu zanikiwa ye mdzadze wa handa, hazidhwaminisha ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, nizo ngazidjo uhanyisiziwa owalazimu wanikiwazo ze ntsihu zijao. Ze maduhuli za shahula ngazihuziwao ha Mwali randzi ho Malukani hudja ho Mozindoni. Zinu nde zitanabahilwao ne maranya. Habesheleya ye waziri yadhwaminishiwa ye ankiba Houmed Msaidié, haka hahantsi beyi mahususu za baadhwi za maduhuli za shahula, ama kazitsustehilwa ne mabahazazi. Zinu zitsongeza ye maranya ngwaonesao ya uka ye idara dhwaminishiwa omtundo ze beyi ketsufanya ze hazi zahao he namna ya ladhimu. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar, maelezo ya Hassan Halifa. Harimwa ye makati rilo nayo yanu yahe le bwade la coronavirus, baadhwi ya madhwamana yahe ze magazin wafanyao hazi pvanu ntsi juu ngwendao na uheza ze beyi za baadhwi za shahula ikao zo rumishiha hena usiku. Na wandru ngwadjiuzisao ye makati rilo nayo yanu ya uka hodjuha pvo tasi nusu yahazo ze beyi ngazibadilihao, mfano nde sukari, ndrongoo ikao ketsudjipviza ye maranya. Rika uhula gunia sukari ha riali 1700, Yidja ngarihulao gunia sukari ya 1900 hata 2000. Ye corona itsambaliya, yambiheni mba hindru, ngetsi ngodjambwa ila itawa, ila itawa, amma ngariwonao hata ye shingo shiheya, hauka yarika hula nusu kilo ya shingo ha riali 20. Apvaha wadja waheza ye shingo ngashifao riali 50, 40. Donc, apvo ngasi washangavu haku haku, hauka yapvo yentsi isasanyiha, kapvatsi zendao usoni, sha yentsi ngendeleyao dingoni, o wakati ya ladhimu rivuliye riende usoni, risasanyiha si wana maranya. Watsotu ndo ngwafanyao zo wandzao, yapvo conséquence ndo kapvo sisi wala ma client kwatsina choix, apvo ladhima wafanye, watsona choix, ladhima wahule. Ze mesures warongoa ngaziendelao heli la lazimu. Nafika ngamdédouaner zinu ndrongoo izo ngazi appliquéwao. Oui, abattement ya 30% nge appliquéwao, bien sûr. Yo kapvatsi ta doute. Heureusement que daula wa intervenir. Autrement, djoka encore cher hana pvanu. Yapvo ngono inu wambia uka ngizo ghali, pvanu zidjoka ghali hana pvanu. Parce que pvanu zinga zidépendre na pvondze. Ezindru zike ha pvondze. D'ailleurs, ye daula wakati waka usezi, waka uhandza ri bénéficier 30%, wo welewa. Ukeka kwadjafanya hali inu, apvo ezindru ngazidjoka pire. Parce que pvanu e fret iheya haku, ze achats ziheya haku. Donc, de mana zindru zihao zaheya haku. Pvanu inu période spéciale. Na hunu ye madhwamana wadjau wadhwaminishiwa e biashara pvanu ntsi dju ngwafanyao hazi ndawo nde madhwamana wahusiwa wa daraja ya dju. Ridja rifanya mkontsi wa ufanya ila évaluation. Ari, wa heze mesures, baanda ya mezi miraru, hauka mars, avril, mai, juin, rifanya mkontsi wa ufanya évaluation. Effectivement, karidja hundra mashitaka tsala ya uka ze mesures kazitsu appliquéwa za 30%. Apvaha inu, bo ngwahipvendza, wakati mdziro hama nda unu, apvo ze bei zipanda hata harumwa eshindo sha dunia. Donc, holiho ze bei ziheya harumwa e marché international, ngazi répercuté hao hunu au niveau national. Baishe, wafanyiwa 30%, sha kaitsushinda ya sisa ila bei heli ya lazimu namna ikao e raia nguhundre faida, hauka ze bei zipanda harumwa eshindo sha dunia, zipanda za barindi ni zipanda, e mana ye offre ngiyo ntsashi, e demande ngiyo nyindji. Ne mbawa yadhwaminishiwa wo mtrundo ze bei, ngwaonesa ya uka ngwafanyao hazi ye namna ya ladhimu, sha baadhwi ya madhwamana wa magasin ngwafanyao izo wandzao. Hasibabu nde crise yarema yaho wade unu, baadhwi za produits rangu pvondze yapvaha ngaziheyao mbapvi. Yapvo mdjo hunu, baisho isirikali wafanya hata no zike rahisi, ngapvo wana ndrongoo ikao, wandru kwatsushinda watsopuwa ye namna, hautsahe mabahazazi, watsitsola hasara totalement. Sha ngamuamini ukao utunda ze bei. He namna iyo, ma agent wahe direction yinu, ngwao ndziani iho, ngwandjao malukani, wetunda ze bei, na upara wandru, webalaze mijarada yahao, yahe namna wawagiza, ridje riwone, eka kwatsushiliya, namna ya uka wakazi watsitaambiha. Haizo ratanabahi ndo uka beishwa iwizara yadhwaminishiwa le tumo nano mtrundo ze hazi hama nda zinu no mtrundo ye maadili iwadjau yawaswiliwa pvanu ntsi dju, ngwafanyao ye hazi yahao ye hali ya ladhimu, sha nge bidiyo anzima hama nda zinu eka zirengwa zitrundwa ha usaidiya ye maraiya. Wafanyao ze hazi za biashara pvo masihu waredjei harumwa ze hazi kawaida zahao baanda ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani yashashiza zilera zahe couvre-feu. Hazi inu watrangazadji wahe ORTC wafanya utsasi habari ili ujua inamna ze hazi zinu ziendeleao. Hazi zindji zika zizilihaniha hasibabu nde ze anzima za utriniya baho uwade wa coronavirus, minhum nde ze hazi za masihu. Baada umshashiziwa wahe ze anzima zinu ne mhuu wahe daula, hama nde couvre-feu, baadhwi za hazi ziredjei hama cyber, maluka, mshakiki, hazi ikao ngazisahilishao wakazi. Harimwa omraya wa Rive Gauche, ye haiba iredjei hama nde kawaida. Za activités zahatru ngizo mbapvi titi. Shukuri ya mbapvi nda rapvo wabe ngizo mbapvi titi. Mana hazi yahatru niyo nda taipara 1 heure, 2 heures. Nasi ripvola marazi wandra ipara i 11 heures ribaye. Yapvo ngarifanyao hazi mbapvi tutu swafi, mbapvi tutu nde rifanyao. No udjua mbe sirikali nyangu waribali hazi zahatru zinu kaparo reshelea, warona mba si wantru wa hazi, warisaidia. Makiliya ngajao normal, sha ngajao ha uhara. Ngawajao 7 heures, 8 heures, pvao basi karitsona makiliya. Harimwa 9 heures, pvao ta mdzima karitsumona. Atu business, Mbala manganu izi mora mora, fufa mbala tsiendi kumande tsara sa tia ulu mbala mavuzi corona, yu mbala tsia vumaro. Esa tsanu ngiyo ndziro mbapvi, parce que même pas mdru adjo shinda yarondoe mdru wanu wazungule masihu. Wa 200, 300, sha ndo sa yane yandje zala kantsanu, déjà il faut mdru adisora mase, pa mdru yaramase la tabu, yaramase zindru, yo tsi nyangu ngapvo lalo hule, ngaresho Sahara, mdru wandze ngo Sahara hata se hunu. Iyo taxi nendao, na wakati 11 heures hundja kele ke demi, taxi sa hendza. Apvo obligatoire amwa 10 heures, ndo yandisora mase. Ndo ndzahe. Eka wendjeze djo kamba pvika minuit, besefa labda minuit, eli la, apvo mdru adjo ramase 11 heures, mdru ndo aka déjà ndo mna faida ya itoshe mdru. Pvo ze activités zahangu, ngamshukuriyo, ngamdjiviwa mana, rangu couvre-feu yabulwa, kadjaka, rarika utabiha, kanyana razibuwa, rarika utabiha ze activités zahatru, kadjaka udjuwa raha dja sisi wasi, kadhalika kawadje mdru pvanu. Sha rangu alhamdulillah rangu wandru wabuwa, tsidjihundru, ngamko pvanu, hata hena katika ude nalemewa. Mana apvo katsamba tsilemewa, kiri tsiba kata 22 heures, hata 23 heures ila yavumbulwa. Sha muhimu mdjolo ka ngamsatoka ale, ngami à l'aise, parce que apvo ze ndrongoo zahangu ngamsatoka na ngazendao. Ani ngamu repose avec kapvadja mdru, kapvadja mdru sha omwe wami, ngamsatoka ngami satisfait, rangu couvre-feu kando yatolwa yinu. Zo kweli ze hazi za masihu ziredjei hama nde kawaida, uhusu owahuzao omshakiki. Nawo ngwaombao, ezilera ziendjeziwa ili washinde wahuze ze bidhwaa zahao. Ye budget yaho mwaha 2020, le tengezo lahe aéroport ya Wani, mengoni mwa ze mada zadhukurulwa harumwa le baraza la mawaziri laendelea ye mfumtsanu inu ntsini mwa uongozi wa Rais Azali Assoumani. Narishiliye Houmed Msaidie, mkalimani wahe sirikali. Uwade unu kodja duzuwa haku le tumo la Komori, inu rambao ankiba, yapvo baishwa eka le pato lahe sirikali ngalipvunguzao, iyo kapvatsi no la iho ngarizidjuwao ka le pato lahe sirikali lazima lipvunguze, ha sababu zindji zidjuwao kaya le tumo lahatru mshindzi wahalo, urenge zindru pvondze redja rehuza, yapvo lazima le pato ngalidjo pvunguza, na tsena wakati uwo uwo, le pato pvo lipvunguzao, sha wakati uwo uwo ze ndumizi ngazi yendjezao. Ndo ufanya hena za ufanya hata ye aéroport ya Wani, hususwani, irenge sura ya aéroport, mwananya ne aéroport ya Hahaya. Ndrongoo ikao ngazipvuzao mbapvi anu, zahambwa ne mikontsi ya kiulemengu, hama nde wasei, yapvo lazima ze hazi zifanyiwa ili aéroport iyo ibaki namna iyo, ha ulinda fikira mshindzi ilo na rais wahe daula, ya hwandza ukaya aéroport ya Wani ila, besho kangedjo baki sha pvaparihanihe mahala hundru adji wadjo fanyisha aéroport international, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, hoka ngaridjoka aéroport ila ngiyo na tabu ndzima, ndo uka wandru djo kantsi, ha mva mdzima sha wandru kwadjo kantsi he mahala yo huili. Tsena wadjao le suala lahe covid, hususwan harumwa mkataba wahatru ndasi na entsi ya Shini, sha tsi ndasi sisi, sha ntsi 30 za Afrika, iyo ilawana na hutuba yatolwa ne mhuu wahe daula ya Shini, ya hwandza yasaidiye ntsi za Afrika, waendelee usoni wazingatiye ndo uwade unu wa covid-19. Yapvo mengoni mwa zo zambwao ndo ukaya ngedjo lazimu, ye lapitali ya Bambao Mtsanga, yende yatrilwa nvuu, hoka pvala itimu, ihimi, ngiyo ndjema sha, ngapvo baadhwi za ndrongoo zitsiyo, na wadjau ngapvo na nyidji zi mbali na mbali ya lazimu zika harumwa la suala la saya, la twaliwa leo, lihusu wala wadjeni ikao ngwandjiao harumwa entsi yahatru pvatsina visa, au ze visa zahao zihisa wabakiyo, au wabadiliyo ze visa, hau sababisha zitrendwa mbali na mbali ikao ye Komori wazihana, ha ukaya wasinyi mikataba, ndawo na mikontsi ya kiulemengu, hau ziano hama nda izo. Halafu, le suala lilo lihadisiwa leo, ye rais wahe daula hatsaha e waziri wahe ze habari za ndani, ne waziri wahe mahakama, waonane, wapange ndo le suala linu, hauka hakika lilo nde ha muhima, harumwa entsi. Ye garde-côte yahe lesiwa la Ndzuwani iziya emisafara ya baharini ha ndziya za vedette hasibabu de hawa ndziro iremao emakati yanu. Yanzima inu kayidja ungwa mhono no wandru ikao wakahandza wafanye misafara oharumwa ezisiwa. Apvo ikao kwatsina zentsida za uka washinde walipve billet ya ndege. Saltuna Jamil na Ayatullah Mahmoud. Dode mkabala pvufanyishihao imisafara wa izivideti hwenda Mwali na Ngazidja, wavinga videti wa silaha nkeme, haivo ikao rangu imisafara ini yabulwa wafanya msafara umoja tu, waja waziwa na watrundao ibahari. Wadunge décret ya président aitowa. Ridjuwe rende hazini, kwa mstehi, wastehi décret, mana ntsi président atowa décret, rikentsi ora itambishiwa na atowa décret. Météo, rangalie pete zi météo rike swiri, na wao wotsi wantru wa baharini. Wakiya mntru alo baharini ajuwao. Ajuwe amba kweli sahe ka bahari ina udziro ivo rikiziye. Beta ishe bahari ya ndzuzuru nasi risiziwa mana ntrini. Hulawana nao warenge zihadhari pia za ujihifadhi na uhifadhi mabiria na uwade wa Covid-19. Tu tia zi cache-nez zatru, passager siku moja rakala vavo kila mntru akotia i cache-nez yahe. Eau de javel zavo vavo. Welewa, rihundzu likawe, rengeledza. Zini pedara sikopa sanduku. Woni wazaime warambe mana lazima niregeze mpesa zao. Karisina shuwa. Sirikali wazaime kono ndzima rambe mana lazima nivdetizie. Na wenyewe lazima ni wajor pare vanta bata misomana safe dao. Ya mabiria wani, kawazia hugitekeleza harumwa mkabala wa Dode unu, ile utsaha wafanye misafara. Misafara yangu pia mi uvira Dode, ho usahilifu wa he shombo. Ezombo ripashiyao zinu, tsi ntsi zombo za daula. Sha wanu wandru wenda meki, wenda sanduku, wenda wapara, waja warisahilishe misafara. Yo haki lelo eke sirikali yamba namzie ba ngapvo ebahari ngiyo mbi, yo haki. So wakati wamba wabuliya, pvo naribuliwa. Bwana Bushran Ausidin, uraisi we shikao shidailiyao zihaki za uwalozi hunu Ndzuwani, alatsaji juu la uwalozi na wafanya misafara. Wasuhurumia saison ya kusi, saison ya kashikazi, na saison ya mnyombeni. Nisirenga muru wakati unu rilo no pvanu, unu wakati wa kusi. Haswa tanu wakati unu harimwa e région hundrisa Jimlime, harimwa presqu'île ya Mjimlime, ta huwaswili uzunguha na impvo Moni. Ne mara hare wendo mbele wo, uzunguha shisiwa sha Bimbini, bahari yo mbovu yeka bahari mbovu. Mana likusi lo ungia ha udzito. Apvo zo, yo saison, amba libavu lo, hundrisa harimwa presqu'île ya Jimlime, to waswili harimwa i presqu'île ya Bimbini, lazima nike amba walozi wakena précaution. Uvulisha zi météo ya handa, hwangalie i bahari kabla kawalawa i asubuhi, ile wajue ne zi différents vents zivumao, mana wakati za mpepvo mazo ze movuma, automatiquement, il faut que duja musi. De humwambia ntuhuka, kiasi ya ajali za para 25 de zahijiri baharini hulawa mwezi wa janvier mwaha 2020. Ye ma retraités ngwawazao mezi mine randzi watsuhundra ye mishahara yahawo. Iho Mwali wajitsanganya pvwadzima ili utsaha shawiri juu yahe le suala linu. Munibu Amir na Chan Mohamed El Amine. Ngwa zaidi ya ma retraités 30 wa Shimwali, wa janibu mbali na mbali, minhumu mafundi nena janibu za wafanyahazi wa sirikali, walio na mezi mine amba kawalipvwa. Baanda ikao idhwamana wa lijumba la ikesi ya retraite kashinda ajibu imahutajio yao, waono aula wafanye mwonano wa mbadiliho fikra. Zakabaoni harimwa imahadisi yanu de upanga shikao sha twaifa sha ma retraités ile udai ze haki zao. Kinyume watsundana ufanya maandamano ya maswilaha harimwa imapare ya umuji wa ezi. Rana pvanu leo, ridje ritwalie modeli ridjofanya hata adongo para haki zatru. Na wasi ngeri hambilwa amba maradhi yanu ya gabili yanu yarifaliki ndo wasi wandru wazee. Wapvo wasi ridjopvendza mwezi uhifa ripare mamshahara yatru kadimu. Be leo ridja rifanya amba wasi ndo wa mwiso. Ndrongoo mbili zaripveleha pvanu. Handani, nde mishahara yatru yake régulier. Ya pvili, ike mndru alipvwao, ajua mana eka alipvwa, atsushinda mnu mwa maguno ntsole. Lijumba la ikesi ya Komori lino jumba la wafanyahazi wa sirikali, na wilo lipangiha rangu de tarehi 21 ya février mwaha 1963, hali dji layo baraza la mawakala. Randza ridjuwe maelezo zaidi husu le suala linu, ama ye TPG kajakubali ulahiki ye ORTC liwanika maelezo zaidi. Hunu ye mudiri wahe caisse de retraite haonesa ya uka ngudjo para ye ORTC liwanika maelezo, ama hata mpaka ndapvaha inu raha kajaripara, ngasi pvanu ngaritsongo humlindia. E manotable wa Mbadjini wapara watrangazadji harumwa monano, e madhumuni wakahwenda waonese utukivu wahao ulawana ne zitrendwa zadjiri e tarehi 6 ya juillet. Ahmed Abdallah Hussein na Mustafa Abubakar. Umonano wa matrangazo unu waka watsanganya makadre na wahuu wa mila wa Himbadjini ya Djwaloheya, ukana madhumuni mshindzi wa uonesa omungo mhono ze faliki zatrilwa ndziani ne madhwamana wahe yentsi, he faida nkuu yahe maendeleo. Ika shwabaha wajau uonesa utukivu wahao djumwa izo ikao ndo zifanyiwao ni baadhwi za wandru walo kinyume ne yezi itriyao shaka o usalama wahe yentsi. Sisi wa Mbadjini, karidjaruma mndru yende yambe nayi, hau yarende nayi, hau yawakile Mbadjini, hau tia msadjadja harumwa entsi. Entsi yahatru ngiyo harumwa amani, ngariwombao ihise amani. Mahame ngo mfukare ke fuwabwe, hauka, eka mahame ngo mfukare fuwabwe, ewa maha 15 udjo ka mabare tsindo. Ridjo mwombani, haina ulo na fikira ikao ngendo dingoni ne zizilio. Yanale shetwani dingwehi. Ye mawakala wanu waheze sirikali ntsanu za mikowani wahe ye Mbadjini ya Djwaloheya, ngwaparao ye mabeya yontsi waunge mhono ye maendeleo usoni yahe yentsi. Mkaudunga ye maelezo ya Salmata Hamidu. Mkontsi watsanganya ye madhwamana wahe mahakama ye gendarmerie ze mbawa za hifadhwi uyendelea ye mfumtsanu inu. Ye makswada ndo utwalia ze tartibu za wana no fujari udjirisiwao wana watsutimu maha. Warenga funvu wadjitamka he namna inu. Question ya agression sexuelle na ze viol. Zilio mana zirenge nvu. Parquet général wari convoqué. Djeri rafikane namna na mwendo wa ufanya hazi. Parce que, pour rappel, inu chaîne. Yo andisa omdjini, olo mdjini ya dénoncer. Sisi pvatsu harumwa ze commissariat na ze brigade, rifanye procédure, ritransfère au parquet, au parquet wafanya zahao. Donc, leo rafikana namna uka ngaridjoka na fermeté harumwa zindrongoo zinu, na ze hazi ngaridjo wafikana na rigueur harumwa namna ya utraiter surtout les affaires za agression sexuelle na viol, na ndrini za wanawashe. Za pvili, question yehe maagent wahatru. Ilio mana wakati undri harumwa halati uka pvanu a échappé au atrawa. Et ze procédures désormais ngazidjoka pour tout le monde. Naka uka complicité ya gendarme au agent de police yatrawa, yatraza mndru, donc il sera dans la procédure. Harumwa troisième chose, c'est que si uka na tendance omdjini uka unu notable, unu dhwamana, unu directeur, nari afanye za arrangement rarinike shunga. Désormais, kazina ukaya. Naka mndru ahara udja mahakama ngaridjo mbali udja mahakama. Naka mdzadze au mbaba ahara udja mahakama na mwana ngaridjo mbali udja mahakama. Apvo apvaha eza baki ziribaki o mahakama warambie eza ladhimu, président atowa ze ordre zahe, apvo eza ribakia sisi, ngarindo rahadisi entre nous, ili ridjuwe ze mesures za ladhimu zirenge, ili ritowe katun e fléau yinu. Ngarisikitihao ne zindrongoo zinu, ngarisikitihao swafi, ama karitsudjuwa rifanyedje, sha apvaha, vu évolution yahe zindrongoo zinu, ngaridjo renga ze disposition, ngaridjo renga ze dhwamana zahatru. Ngaridjo renga ze dhwamana zahatru, ngaridjo hwendjeza ze mesures préventives, ili zindrongoo zinu ziziye mbapvi, parce que ngarisikitihao. Ezala wana wadjau harumwa emahadisiano wakubaliana ya uka kapvatsi maskiniya ya mndru yadjofanya itrendwa sha kifujari sha udjuruhu mwana yatsutimu maha. Na wadjau wandru ikao ngwatrawao ho prison, emahakama ngwadjodungia ze tabhidhi ili ye mndru wo yadjulwa enamna ya roha nano wandru wamsaidia. Narishiliye procureur jamhuri. Rika wapara harumwa eza rihusu. Eza rihusu nde ze procédure. Notamment nde za husu zinu za ho wana. Ridje riwanike politique ya fermeté. Kakarina utoléré. Kakarina utoléré aswilan. Mndru afanya agression sexuelle, rambiwa kahatrawa. Non, non, non. Eka hatrawa, apvo nge lazimu ke menottes. Ila kano mhono wahe no waho, haupvuo mhono waho hendzahe. Randzao mndru mdjo urambia katrawa, mrorese no pvahanu yapvira. Iyo nde ya handani, iza husu e magendarme. Eza pvili ruwambia kaya, kapvatsi arrangement à l'amiable. Ora mose gendarmerie. Kaina ukiri, pvake o mndru enda djuruhu mwana, eka hadja ho gendarmerie, ambe ka apvo na wambiziwa, apvo ngaridjo towa mahari, apvo ngaridjo towa hishima. Non, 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 non. Kapvatsi, na ziwaswili hunu. Procureur jimla haharaya kabisa le suala la utowa Maître Fahmi Said Ibrahim harumwa le jumba la mahakama. Narimwishiliye. E maavocat, wo udjo critiquer ze décision za hunu duniani pia. Sha wo uzi critiquer ndahu? Ndo mahakama, wenda fanya mali para voie de recours. Wende yapvo, wende washaga ila décision handani ila. Kaila kedjakiri, e iyo ngedjo, zila kahamba zila o plateau, hadjudjo zamba o mahala ya lazimu ya zambe. Baanda apvo, wahana immunité yahawo, wahana franchise. Haina ndrongo avocat ya zamba harumwa hula, salle d'audience hula, eka djufungwa hizo. Na pvale kazamba pvwandza djodjo poursuivre. Donc, ila ndrongo za recadrement, karitsina wadi wahatru na mndru ila ndrongo za recadrement, reshelizizane ze règles za déontologie hatru ka maître zindrongo zila, tsi nda hula, tsi nda ho ziko hambwa. Ila question ya recadrement, rimwambiye mwananyasi mtukufu, amheshelizwe, ka kutsumdjuwa ze grade zahe, c'est un garde des Sceaux, ministre de la Justice. C'est parmi les avocats aguerris walo pvanu, les meilleurs même de la place. Halafu, rikao umwesheleza ka monsieur Maître Fahmi, udanganyiho mahala tsi ndiho, iho wandzo ufanye hedji tsi ndiho, yo kena urengwa. Mudai Fahmi Said Ibrahim, hudunge makalima yatekeleziwa ni procureur jimla. Ngodjiammo namnadje, holiho ye makalima yala yakao huvumbu? Bon, ngamsitehi bo muhipvendza, bo procureur général, izo ikao yambao, lakini ngelazimu Wakomori warishiliye tsena wahundre version yahangu napvo, tsidjo handza irenge shabaha shinu nishukuriye tentseleo yatrendelwa ni Hafi, uka directeur Hafi, hanike shabaha shinu baada ya fundi rapvira hishiliya ye procureur général, hanike shabaha nidjeleze ili Wakomori waelewa. Ngamumshukuriyo, hamwe hazi inu, ye pluralité ya information, pluralisme inu, na ngamfikiri ka inde namna ridjo utsanga, haulekeza hamba pvi, hamba pvi ntsi. Pvenge lazima tsodona zembi bahi, sha ka pveka ndjema, rizambe, pvenge mandzo nimshukuriye Hafi, izo kandizo yafanya ba. Harumwa izo procureur général yahamba, msitehi point de vue yahe, sha, mdani procureur ngupve wamba intérêt ntiti. Ukaya, ngamina maha 20 ya uavocat harumwa entsi inu, ndjaparo lapviza hakimu. Ndjaparo deya hakimu. Napvo mandzo nesheleze izo hamba pvala ukaya ka ya avocat ye djuba, ka dju poursuivewa. Ye udjo poursuivewa ka hadeya. Pvanu avocat beke hatre djuba, eka hadeya, ngu plaider hadeya, ye udjo poursuivewa. Donc, yo umkinishiha. Suala kaitsi yapvo. Avocat aghlabu kadodeya. Aghlabu yo hamba ndrongo za udéfendre e client wahahe. Sha leo ngamdhwani ka baadhwi ya wandru ikao kwatsudjiviwa sisi ricommenter ze décision za mahakama. Kapvatsi ntsi hunu duniani ikao emaavocat okwa wadji uhudja harumwa média wahamba uka ze ndrongo zidjiri nayi. Pvanu ezadjiri juzi, ndjavumbuwa emahakimu wakapvo hari, ndjambe mahakimu wafanya mbi, ndjamba wafanya ndrongo zitso ndizo, hauna walapviza, la. Tsamba ye chambre d'accusation, yo nde mahakama ya juu, yatrendelwa ni Omar Ben Ali, wo nde président par intérim yanomewa ni ministre, ikao hamahantsi par intérim. Apvo, tsamba ye chambre irenge décision fulani. Décision ya utowa mndru ikao hadjuruhu mwana mtiti maha 13. Yo ndrongo ilo ndziro kabisa. Ndziro haukaya ngarionao harumwa entsi pia. Kapvatsi mndru tso ramahiyo leo, kapvatsi mndru. Ndapvanu mndru ikao hafanya ze twabia zinu ngapvo udziro hana ndrongo mbili. Pvanu pvwaha ndrongo zidjiriyo, sha pvwaha ntsi ambao circonstance atténuante. Sha pvwaha wadjau circonstance aggravante. Ezadjiri kazo ndziro zaidi, uka ngapvo circonstance aggravante hindri mwe dawa inu ya choquer dunia pia, hata raisi he daula, hata wandru wendji, na wandru he gouvernement wendji, ka ngapvo watsu soma choquer, sha wendji, maranya pia, kapvatsi pvahanu djo henda, utsudjo waona ka ngwao ma choquer. Donc pvanu woyi, mndru ikao hakana autorité, yaani haka dhwamana wahe mwana woyi. Woyi mwana maha 13. Sontsi pia ngasina wana watiti. Kamwe katsi kadjazaliwa, kadjazaya ngena mwana, mwana mshe wahe, hau mwana jirani. Ye mndru ikao hatowe décision yinu hakana autorité harumwa yeyi. Yo circonstance aggravante handani. Ya pvili, ye circonstance aggravante iliyo ndo ko woyi fundi wa dini. Na rambe no ndrongoo wandru waelewe. Yaani woyi fundi wa dini. Yanikiwa mwana yamsomese dini. Yamsomese, yaani, Kur'ani, nane zadunga pia. Hende ngufanyo twabia mada zinu. Apvo nge iyo circonstance ilo aggravante ikao. ndjaelewa, ke chambre d'accusation yende yatowe hukuma yo mettre en liberté, bahari ngudjo utowa caution ya 1 million 500, ikao wamtshilili ya rahidja itowa piya pvo. Eba 1 million 500 yo hindri? Yo ndedjo kombaliye mwana we yamwe maha 50, 60 yahe ya mauru ya umlela. Yo ndedjo ko umnike mahari yahe, yo ndedjo kofanya ndrongo hindri? Hata malalao yadjo ko yarumie mwana uwo, 1 million 500 20. Pvengine namriswamihi. Procureur général ambe se, amsitahi bo ngwahipvendza. Sha mdru ani ngwapvewao harumwa ye rôle ya avocat. Avocat, yo udjo hudja mwa ze média pvanu, hamba izo afikiriyo ka kadja fedhehi kadja deya. Eza fanyiha amtimizi nambe ka pvanu mimi tsi critiquer décision, sha mana renge décision tsi ndami. Eka ngwamba uka ika ulazimu ke tsende tsifanya voie de recours, amado nesheleziza nono pvanu kaya partie civile, yaani sisi cabinet, maavocat wahe mndru yajuruhile mwana, efamille yajuruhiliwa inu. Karidjo djo fanya pourvoi en cassation. Ok, sharia kaidja ruhusu. Pourvoi en cassation, yo inikiwa e parquet, yo inikiwa e prévenu. Ne décision ila, kaidja choquer parquet, oka kwadja fanya pourvoi en cassation. Yaani, ika ulazimu ke wa wo ndo wafanye pourvoi en cassation, parce que zadjiri zika ndziro haku sisi, malheureusement, karidja kana fursa yo. Apvenge madone sokaya, ndjadjo subuti ndeye juge. Wala ndjamba juge hafanya, samba nde chambre d'accusation yatrendelwa ni mndru fulani. Apvale suala, ngapvo décision tolwa hau kapvatsi? Izo nahamba zo ndrabo hau izo kweli? Epvanu, heni hukuma itolwa mahakama yo andzihwa, rendu publiquement. Yaani inu, wandru piya ngwaona accès wazidjuwe. Eno ngozilo public, mana hindri? Wandzao leo, nende nishitakiwa bahari tsi ya banongo, wani ngwandzo warende mabubu, ritsambe ile dunia itsidjuwe zidjiriyo. Uka paka rendo mahakama, ngarende ra plaide, ngaridjuwe hazi yahatru mahakama. Sibuzi, yo ngena haki upande uwo, sha uka leo ritsidji pvanu. Amtimizi nambe ukaya. Uwo ngwadja harumwa ze média, e parquet, procureur général tsola hadja pvanu harongoa. Imana hindri pvanu kutsudjwa pvanu ndrongo, pvake mumshukuru yoni. Ngwafanyao ze conférence de presse zahao weleza, na yo haki yahao. Mana hindri maavocat watsodjuwa pvao weleze zahao. Huonesa yapvo, mengoni esha tsongeza waraji, ndo mfungulwa dharura wa mndru, wa fundi ikao hajuruhu mna mwana ikao yende yakahumsomesa. Hunu hafungulwa dharura. Ye mndru hindrini, nde ya ladhimu yafungulwa dharura, hau itrendwa hindrini, nde shi ya ladhimu shitsongeze ye mndru ola adjirisa itrendwa hama nda shinu, yende na ufungulwa dharura. Pvanu ye juridiction, ngapvo, nikashila hata kalima, ngapvo koni de ya bari ngamrongoa makauli ya kizungu, sha pvanu, itsina udjuwa nga makauli kontra udjo niyarongowe, alors ha Komoro kantsudjuwa mdjuwa hamba juridiction kikomoro mdjuwa hamba dje. Pveko ndjo nisome. Ye mahakama, ngapvo mikontsi harumwa ye mahakama, ikao yo udjuwa unika mndru liberté. Sha pvanu ye opportunité ya hamba ke mndru we ngarimnikao liberté, hau karitsumnika liberté, heze ndrongo, ze faslu, ne ze udziro wa heze ndrongo zadjirisiwa. Ngamfikiri ukaya ala kulli hali, kapvatsi mndru ulo na hikima yaona ka we mwana mtiti, pvanu, tsudjuwa, inu tsi agression sexuelle, ka we mndru mdruhazi yafanyiwa agression sexuelle. Inu viol, nge lazimu e parquet ikubali uka heni mwana mtiti udjo fanyiwa agression sexuelle, yo tsi agression sexuelle, sha iyo viol. Nge lazimu warentsi wo udopve ha wandru, ndewe hukumlwa hama mndru ahiba mna mbuzi, hau mndru apvua gaya la ilangi ilangi, yapve ho mahakama hukumlwa. Inu ndrongo ndziro, flagrant délit. Apveke ngamwelewa atsishe conférence de presse, e parquet ngwambao ukaya ezadjiri ndrongo ndziro, na si ngaribalio politique pénale ndziro, ngamwafereshio mshukurio. Sha emfumdraru yadjiri, ngapvo mndru yajuruhu mwana maha 10, no hapvitsiwa flagrant délit, hukumu ikao roha leo, yaani dharuba ya uhukumu mndru. Katika wo wandru pia madhwamana, ngwambao uka ezidjiriyo ngizo ndziro, ntsuelewa uka leo mahakama ende yahukumu mndru yafanya kosa, ikao inu crime, mwabondo nondo, Mourad Said Ibrahim, en 2007, hafanya loi. Hamba ka kapvatsi tsena agression sexuelle hamwa enfant mineur, yaani mwana atsutimu maha. Hauka mwana atsutimu maha, kana udjuwa unika consentement. Pvanu hata omndru hofanya permis ya ubala gari, mwana mtiti kana udjuwa afanye permis hauka ngwambo kadjafanya maha. Mwana mtiti kadjuhuza mba hindru hauka kadjatimu maha. Yo affaire civile. Efa tuza affaire criminelle. E loi ngiyo claire, na wakeradhi, ze ndrongo zinu wakubali ukaya wafanye, sho sharia ikao sho shahamba, e namna maraiya washemezao, e namna ikao madhwamana wahe daula ngwashemezao, e mahakama wakubali. E halafu warentsi. E sharia shionesa ka mndru hama ndoyi ngena zifungo zo. Za maha 20. Eka warumie procédure criminelle ya article 314 uheya he loi Mourad Said Ibrahim afanyiwa en 2017, 2007, ngiyo claire, wadhwi. Yamba ukaya iyo procédure criminelle. Na leo, tsono wandru wadjifereshe yao, ba hukuma roha leo, e mndru ya violé mwana juzi wa maha 10, ila ari hafungwa maha 7. Maha 7. Yaani, Ngamwona mbapvi, mndru atowa roho, kwa mndru atowa roho, e code pénal ya 2007 yamba inu crime. Mndru afungwa maha mfukare. Yapvo ngaridjo ka udissuader owandru tsena watsifanye zinu. Maha mfukare, apvo baanda maha miraru, ngudjo ambwa nge mwade, afanye liberté provisoire tsena, nikiwa, ba nge mwade, ba hospitalisewa, ba lazima évacuelwa, ba, sha wana ngwadjo riha, namkera, des procédures, ipviri nayi, ya juzi pvanu, mfumoraru inu, hukuma kauru leo. Nge lazimu we mahakama warentsi welewe uka pvanu, zinu zidjiriyo leo mwe dunia, wandru pia ngwaonao, karina udjuwa ridazi, ngwadjo riswamihi. Sha eka mwambo ukaya ntsina udjuwa ndje ni plaider, pvanu ntsu plaider, inu fait de société, ngarambao izo zitsohenda ndo, izo, juge ngapvo Aliamani, juge Aliamani hakana ya affaire ila, yahe mwanamshe we, juge d'instruction. Haharaya liberté provisoire. Haka haelewa udziro, hazina ngozo, wamado ni mfereshe. Haka haelewa ka mndru yafanya ndrongo ndziro, mada zinu, kana udjo nikwa liberté provisoire. Ahe chambre d'accusation, ende akentsi kubali ke mndru we ngudjo shililiwa, ende zahe ba ngudjo kotowa million 500, yatsuzitowa, apvo kamwele shizondo, ate million 500 nyo kayadzazitowa. Le suala linu liandikiana nao. Mtiti, nambe ukaya, pvanu, e débat, ukaya wandru kwadjo hamba, jugement paka ndo mahakama, ambe se kartswelewana ndo, kapvatsi pvahanu sharia shaziya ka avocat yatsidjuwe ya commenter décision de justice. Kana uvumbuwa juge, rimdeye, rimfedehi, mimi ngiyo na mashirini takriban ngami avocat, mi usitehi ema juge wontsi pia. Sha mi ucommenter wadjau ze décision, hususwa décision ndziro eka intsi commerce, intsi noko dawa biashara, intsi dawa ya ardhu, intsi dawa ya mndru ya hiba mna mbuzi, inu dawa ndziro, ikao ngaivundzao omkontsi wahe Komori ne mujtama. Ngalazimu rikene imani, karina udjuwa leo, kapvatsi mndru na hikima, ani udjo shinda leo yakubali uka mwana mtiti wa maha 13 yafanywa mwanamshe, yambwa ngurengwa mwanamshe. Karina udjuwa rikubali ndrongo izo, apvo ngeno wakerati. Waelewe mahakama ukaya, leo, Cour suprême, wafanya shiyo, washipublie, sharti ya recueil yaheze hukuma pia za roha. Ngapvo site waifanyao, na Mngu ngudjo wabariki mahakimu wa Cour suprême. Ngwatriyao ze arrêt pia ifanywa publicité. Haukaya isharia shiamrisha publicité. O mudai Fahmi Said Ibrahim, huonesa ye o udziro ulo na idawa inu, ionesa ya uka, idawa inu ngeirenga o mvu haina usiku, huonesa pvanu ka inu ndrongo ndziro, weda hata huonesa ka nge huifanisa na kana inu crime. Sha hukaya waziri daula yadhwaminishiwa imahakama ngasina maha miraru dingoni pvanu. Ingo wakati ula wakana ze dhwamana, wakati we zitrendwa zila zika ufanyishiha haini wakati udjoka hurenge anzima hindri. Bon, le suala dziro, tsiuzisilwa lo pvanu ne mwananyaho akonihodji kizungu. Tsamba ka, bon, sha, enge, sha pvanu ze enge, mndru adjo fanya zindji. Sha enge tsika mimi leo waziri. Ndjadjo amrisha ke avocat ba hamba ukaya, chambre d'accusation libéré ya poursuivre wa tolo avocat, ndjadjo fanya izo. Yo nadjo fanya mimi, djo kati suspendre, e ma juge, ka udwa towe décision, ke décision, mono kaya, yani, kapvatsi mndru tsoka choqué décision. Enge, sivuzisha, bon, ntsi malheureusement, hau, tsidjuwa, ministre, sha enge tsika leo, tsidjo kati suspendre, ma juge, ka udwa towe décision. Ho udziro haze ndrongo zinu za roha leo. O muda wahe sheikayo shahe mamudai ukaza kifu. Eba wakana furswa, hau ngwaona furswa ya uhutadjia ya uka mudai tsoka uyontsi yatsidjua ufanya ze hazi zahe ho mahakama. Kisharia, e Conseil de l'ordre yodjo usezisewa, ika ngapvo kosa lafanyiha naye, ne avocat. Sha ngamwelezo no nondo kaya kapvatsi pvahanu wazia avocat yatsi commenter décision ya mahakama kapvatsi. Yo haki avocat yambe kaya ze décision inu ipviri nayi. Sha, harumwa suala ilo ndjadjo handza mimi nilidjibu. Hukaya randzi tsishtakiwa ne parquet, parquet wo nde ministre, hukaya nde parquet de la République. Wo ndo wanipveha nende na hukumulwa iyo. Pveke ndjadjo handza mimi ni commenter. Ndjadjo handza nirentsize wanama mavoka ikao wakubali. Na pvo ngamwashukuriyo pvao. Mujahidi, Abdallah Mohamed Hassan, Futu Mzeina na Idrissa Saadi, ikao wakubali leo, wanidafi harumwa ye baraza lahe mavoka, mwarontsizo wo ndo wadje wanike ze argument, ikao ndizo walo nizo, harumwa le kosa lambwao kalifanyiha no kalidja kantsi le kosa hilo, kaya, ngamandzo Wakomoro wali wendo nono. Procédure pénale. Ngapvo ya bali ya poursuivre, yani ndanu procureur, ngwa poursuivre mndru ikao hafanya kosa dziro, yo partie. Ema avocat, inu partie, sha ndo wa défendre yo. Pvenge yo partie ilo sawa. Eka procureur ngudjo djuwa leo, hau procureur général afanye conférence de presse, na ngena haki yaeleze situation fulani, hata raha pvadja bula enquête. Riono juzi procureur hafanya conférence de presse, hakaweleza, haeleza na éléments zaka udjiri, kaura hata enquête kaidjabulwa, no hazivumbua. Eka ye ngena haki yambe izo, na welewe ka sisi parti ya saya, si ma avocats ngaridjo djuwa wadjao pvatsu, rirongowe harumwa ze médias, ridéfende izo rionao maslaha harumwa ze décisions ikao zirengwa hau de la procédure. Inu partie, ama procédure pénale, ngapvo woya poursuivre, ani parquet, ngapvo sisi ridéfendeo. Na lazima waziye udjaribu baye hanyu he ma avocats, uka tsomi ka yo ngiyo ndjema, ukaya e débat démocratique, contradictoire, ngiyo muhimu. Ketsu lazima uri wakentsi kama juge, ani ze décisions kana udjuwa zi critiquewa. Kana udjuwa ri critiquer juge, rambe hahibi, rambe hahulwa, rambe iyo amwelewa kakana udjuwa rizambe na tsi karidja paro zamba. Kapvatsi avocat paro renga micro yahima, yahamba. Amwe mahabira arishiya juge, procureur yasubuti yafanya conférence, ya sha ntsu mvumbuwa pvanu, yarenga kau udeya mahakimu wa madaye, uka wendji harumwa ndrongoo mbi. Sisi avocat, kwatsi avocat paro fanya conférence de presse, yarema, yadeya, zidwa ma juge. Sha namkeradhi mtsiripvohe, hata i conscience yahatru. Tsidjuwa raha dja pvanu mwa ze médias rarongowa na wo ngwadjao pvanu werongowa. Wenge upande uwo mdjunati ze ma avocats, wadje waeleze ukaya suala linu nge lazimu wandru waelewe ndo nondo, wadjo weleza, ngamina yakini ili wandru wabaye, omva unu, ngamina yakini ke Cour suprême wadjao pvao, wa publier ze décisions zao, kainu pvanu. Heni hukuma ya roha mahakama, ngapvo kaulu landzihwa pvala, rendu publiquement. Yani publiquement, yani hadhir, wandru pia waone. Kapvadja heya hukuma ilo secret, kauri kwa idjika paro ha hukuma. Kaidja heya. Wayantsha bwao huis clos, huis clos, ndo kale ungapvo, ndrongoo ikao ngapvo mwana mtiti ulo impliqué, mathalan hafanya mbi, hau hafanyiwa mbi, nguhukumlwa ili wandru watsike pvala waona, yo, kenishi. Ngapvo débat harumwa dunia, minhum Farantsa, kasu handze Farantsa. Harumwa iyo ambao nde instruction. Instruction ka juge utafiti, ye avocat katsina droit hudja, yavumbue ezilio mnofu mwahe e dossier. Yo ngapvo débat, ata yo ngapvo wandru ambao ka, no, kapvatsi secret ya instruction, izo ndrabo. Ngapvo hindru shambwao nde secret he délibéré. Ngamdhwani ka pvanu wanu mahakimu, ngapvo wakonfondewe secret ya délibéré ne délibéré. E secret he délibéré yo djoka uiviolé tsi avocat, uiviolé nde juge. Kani hamba ukaya, pvala mimi tsine narenge décision inu, wala waili, wala ndo wairenga. Ika ni mndru kwandzo adjihui, ani, neseka, etsi nda towe décision, wala nda wala. Iyo apvo aviolé. Sha iyo violé e secret délibéré, wo nde ma juge, sha tsi nde ma avocat. Sha ika waisa wa délibéré, ila ngiyo public, no wakera zirelewane. Ika waisa towa décision, lazimu wo wassume izo wafanya, kwana udjuwa utowa décision, halafu wambe tsidjira hamba izo wafanya. Yo kena ukiri, oka wantsi ha tsena ka rendu publiquement. E publiquement iyo, yo publicité, yo ukaya, nga lazimu wandru wadjuwe, mahakimu waelewe, kana udjuwa walapviza, yo haki na mimi ndja paro lapviza, na ndja yo paro karadhi, avocat nde hakimu, sha décision ya roha. Meke, tsidjibiwa ngapvo journaliste mdzima uzisa. E pvanu le conseil afanya ndo ya hamba ukaya wandru wana libérelwa, hau ndo wa libéré. Apvenge ya shokenda. Mimi, tsi nde na libéré, tsamba ukaya wa libéré décision, ifanya nayi, ala kulli hali harumwa mndru wa mando ile, kosa dziro ikao ndilo yatuhumlwa ka halifanya, harumwa urenga mwanamshe, makumi miraru, ngamziredjei ndo wakati, zinu ndrongoo ikao ni mndru yazaliwa, hau ndo na mwana, hau mwanamshe wahe karibu naye, uelewa udziro wahe ze ndrongoo ikao nde zadjiri zinu. Mudai Fahmi Said Ibrahim, ngarindjao harumwa zialikianao ne siasa, hauka we mndru wa siasa wadjau. Huonesa ya ukaya huhusiana ne zinyi tsaguzi, zialikianao ne maraisi, kazina hwendelea mwaha 2021, sha ngazidjo hwendelea mwaha 2024. Ngodjo djuwa uridise na uredjeze ze ndrongoo izo, wandru warangaliyao, wazishiye tsena. Pvanu tsidjivuru ntsufanya siasa, uka ngami harumwa parti, sha ntsi dhwamana, ntsina dhwamana itsoko yontsi. Weka pvo, unzinga manyo mbapvi, sha yo kena uka ndjema wadja uke ntsidjibu, ale kauli wanuzisa uka, leo ntsina dhwamana itsoko yontsi, mono katsiredjei ho cabinet, mfano mbazi hangu, muna tembazi yo mandzo nitolwa ba, tsambe zadjiri djiri ha udziro, mandzo nitolwa wa avocat uwo, besa mdjo redjei ntsa mnangala wando sisa. Pvanu, kamwe kufano siasa. Ngapvo ndrongoo mbili. Ka ngawe na faida uhundra wewe, hau ngawe faida utsashiao. Mimi, politique, tsikawona uka ngamfanyo, ha utsanga handje maharumwa entsi. Ha fikira. Tsidji ndjema politique, no maha 16, activement mwe politique ha utsanga. Ngamina muhimu nikene cohérence hamwe izo nambao. Yaani, ntsibadilio ulime, hauka, eka beke ntsina ezi tsoka uyontsi, ra leo ra maudu roshao. Sha ngamandzo, amwa maha 10 idjao ne maha 20 idjao, wadjoka unishiria, waone cohérence ya hizo mimi nafanya en tant qu'homme politique. Tsina djo hamba ndrongo leo, nifanye ndrongo leo, ba ngazi ni arranger o mimi. Entsu ya pvili ndje nikause ulime, nambe ukaya, pvala ngandzo rifanye tafauti, nizo nahamba djana. Tsina udjua. Ngamdjuo ka izo ndjo hamba kazina udjibiza wandru, ngamdjuo ka ngapvo wendji kwana udjibiwa, ngamdjuo ka ngapvo wadjo nile, sha mimi ngamina besoin ne cohérence iyo. Ndjamba kono ka voti 2021, tsamba ukaya ntsuona mimi namna dje ndjoka udéfendre voti 2021, wakati ka waka élection 2019 za ma président, tsika candidat. Tsende candidat mwa ze élections za 2019. Ye mandat yahe constitution keli yakantsi ifanya maha 5, yaani 2019, 2024. Peke, ntsana ushinda mimi nigabilwa Komori, niwaeleze ka tsende candidat, sha leo, e mandat nakawitsaha mimi ila tsi maha 5. Yaani, tsinika dimension politique, samba ka eka mimi, Fahmi Said Ibrahim, tsivotewa. Eka tsivotewa, ngamdjo écourter mandat hangu, ngamdjo ipvunguza, ili nifanise élection 2021. Yo engagement politique. Sha ndjavotewa. Apvaha le suala lilio, ngilo harumwa question ya légitimité na légalité. Ngaridjodjuwa riconteste légitimité, rambe kaya président kadjavotiwa ma conditions fulani, kaunizo rakauona, kalazimu kaya kadjapvira ndro, ngasina droit. Sha illégalité constitutionnelle, ya constitution ikaurireme, norikubali wakareme ma candidat. Ndjele utsena nikause ulime nambe kaya, pvo ngandzo rifanise voti maudu 2021, hakika, ngamwandzo nindjie harumwa itarehi, haurantsi zo wana hangu waone katika mndru wa hamba ndrongo, ikao, ngapvo cohérence, ngamdéfendre ndrongo, na conviction, mdjodjuwa nidanganyiha, mdjodjuwa nifanye kosa. Sha tsena tsodjuwa leo niteze, nitezize wa Komori, apvo masuala madziro madanu. Ngamtimizi nambe ukaya. Enge pvanu mimi pvo nahare constitution 2018. Ndjenda candidat 2019. Tsamba kapvatsi voti okama no constitution inu karidja kubali. Labda. Tsidjo hamba ka mimi ndjakubali constitution 2018, ngambaki harumwa constitution yakaya, neze voti zafanyiwa 2016. Sha pvanu tsende candidat. Ngamdjo udja neleze dje, wana hangu, we, kamgwari hana mo hata iho, ka usiku ila tsamba ndrongo fulani, tsifanya ndrongo fulani. Yo ndrongo ndziro. Pveke ngamina besoin ya ukane cohérence iyo vis-à-vis hangu mimi, vis-à-vis no wa Komori, ngamdjuo ka pvanu siasa mndru hamba ezindji, kakatsudjibiza, ndo kwadjibiwa. Apvo sha Mngu hari amrisha tsena ka ngwandzo wambe ukana, wandru wahenda makandida harumwa eze voti za 2019. Leo inu wadja wamba kana pvwafanyishihe voti 2021, ngwahadayao emaraiya na pvwaka makandida. Tsena uhukumu izo wanama wafanya heni mndru ngena zahe. Ngamdjirongoleo mimi, tsamba mimi, Fahmi Said Ibrahim, kulul haq walau kana murra. Izo nambao ngazidjo kana nyongo. Kazina udjibiza wendji, sha ngamzambo. Tsena udjuwa, mimi, Fahmi Said Ibrahim, ni réclame élection 2021, na mi tsenda mwa élection 2019 ya mandat ya maha 5. Harumwa yakodjibaza mwe constitution 2018. Ikao décret yakao convoqué collège électoral ya 2018, ivise ya 2019, ivise constitution 2018, ya 2018. Yaani, kapvatsi mndru djwamba kapvala, kada votewa, ka votewa, ila maha 2. Mimi tsamba ngapvo dimension politique. Eka tsivotewa, ngamdjo djivura. Sha iyo, aspect politique. Sha, eke constitution ya 2018, nde yatsongeza pvwaka ze élection 2019. Nde yatsongeza wafanywa ze élection izo, tsena udjuwa mimi, Fahmi Said Ibrahim, nambe ukaya, e mandat kayitsi 5 ans, harumwa e légalité constitutionnelle, ngamredjei ndre, harumwa e légalité constitutionnelle. Nake kudjuni culture, sha ngiyo ndziro haku, uhenda ni hukumu, au ni porter jugement. Harumwa e wanama ndo djina, heni mndru ngena maoni hahe, wa Komori ngwarangaliyao, ngamdjuo ka izo nambao, zotsi kazina udjibiza, sha yo amri ya Mungu, harambiya tsena, ka kulul haq walau kana murra, ngamdjiredjei. Marahaba mendji. Uhusu eze habari zo pvondze ndo honesa uka shama la watrangazadji na mawasiliano lahe yentsi ya Kongo litayarisha mahafali ya unika mabambu wandru wadjitoleya ufanya ze hazi zahao ha musnad. Raisi Marekani Donald Trump hatriya ndziani ye majadiliano yalikianao no mtriyo baho wade wa COVID-19, naye nguparwe maraiya wakaze ze maski ili udjihifadhwi no wade unu. Mohamed Mwinyali harumwa maelezo zaidi. Yanu mahafali yapangwa nlo kungumanyo la pvahara watrangazadji wahe ntsi ya Congo Brazzaville, ha niyaba ya uhishimu ye makadru wahe ntsi ikao ngwaonesao djitihadi oharumwa ze hazi ikao ngwaendeleao nizo. Na zinu ngazidungao ye ndzia ya uhishimu ye maarifa no ujuzi wahe kadru yahe ntsi ya Congo Brazzaville, ili yaendjeze djitihadi yanufaishe ye ntsi jimla. Na ulawana ne raisi wahe le kungumanyo linu, huhishimu ye makadru wahe ntsi, randzo wahe sirikali ya biro, uja owahe makungumanyo nafsia, inu namna ya uendjeza djitihadi na ushukuria wajau o ujuzi waonesao ili ubarikisha e maendeleo usoni yahe yo ntsi. Na mengoni mwa owahishimlwa, nde dhwamana mhuu wahe matrangazo yahe televizion ya Congo, ikao yeye hasabiki habeshelea marahaba na hatoso wajau ze djitihadi zinu, madama ngazidjo urundumwa na utia raghba, haini mndru ufanyo hazi harumwa entsi ya Congo, yaelewe ukaya usiku ngudjo nikiwa shahada ili yashukuriwa heze djitihadi ikao ndo yazitekelezao. Na owarenge anzima inu, wahakikisha hali kadhalika ukaya omwendo unu ngebidiyo undjiye oharumwa emikontsi yahe ntsi ya Congo Brazzaville, ha ukaya omwendo unu webarikishiha, yapvo haini ulo pvahanu ufanyo hazi, ngudjo fanya hazi ha akili na mahaba na djitihadi ili yabarikishe emaendeleo yahe ntsi. Changement radical de stratégie. Usoni mwa owatrangazadji habari emfumnne inu randzi le iho jumba la uraisi la Marekani na Maison Blanche, Rais Donald Trump omdjitamko wahahe udiza hakuu owatrangazadji wakaya hadhwir. Usoni mwa owatrangazadji, Rais Trump haonesa ukaya ngebidiyo owandru wakaze ye masque ili wandru wadjihifadhwi ne corona, ha ukaya e Marekani jimla idubu opvamna gugugu owakati unu, na yapvo haini mndru na shawiri no muo, ha uka ze ndrongoo kazitsi nyangu. Na usoni mwa hawandziro ha mada inu, wasaya ngwambo ukaya enamna e coronavirus yazingamanye Marekani owakati unu, ne namna Trump yadjibaliyaho mwadoni madama haka huidharau, zinu zitsongeza wajau owakati unu, owangaliyao Trump ngwaono mndru ikao ye madji yahisa ya mhondo pvo nkomiyo juu, eshabaki ndo uka yazame, ngwaelezao zinu wajau owalo kinyume naye. Na harumwa ezisabu zashaishiwa emfumndraru inu takriban zaidi ya milioni 3.5 za wanadamu iho Marekani ngwaona le bungu, djapvo ikao owahisa wahafa ngwaidadiwao zaidi ya wanadamu 140,000. Muhima ikao owakati unu ngoshangazao owa Marekani jimla, na hususwanu le bavu la Californie udjiliya Arizona, yande mabavu ikao owakati unu tsi le ngulo, ha ukaya corona iho ngutsakatso, sawa na baruti zidisiwao ni wandru ikao kwatsina irumbi. Na Trump wajau haonesa ukaya emionano yahahe no watrangazadji ngedjo udungiya ili uhashirishana, ha niyaba ya utsaha haini djitihadi zitekeleziwa ili ye Marekani ishinde ye corona, amma ye corona itsi ishinde. He mada yandikianao ne ze habari zo pvondze ndo raka ukaza kifu ye taarifa habari. Na rika pvwadzima na Maître Fahmi Said Ibrahim ikao haka uyeleza ziyandikianao ne zitrendwa za kifujari zidjirisiwao wana, hapvirilia wajau harumwa suala landikianao ne siasa. Maître Fahmi Said Ibrahim, marahaba mendji hapvo wajibu masuala yatru. Mi nde ni ushukuria, marahaba. Na hapvanu wangalizi watukufu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari, na mbitse masihu mema pvwadzima ne ORTC. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.